Di sebuah desa kecil di pesisir Sumatera Barat, hiduplah seorang janda tua bersama anak laki-laki semata wayangnya, Malin Kundang. Rumah mereka sederhana, berdinding kayu beratapkan rumbia berdiri tak jauh dari bibir pantai. Setiap pagi, suara ombak menjadi saksi perjuangan seorang ibu yang bekerja tanpa lelah demi anaknya. Malin tumbuh sebagai anak yang cerdas dan cekatan. Ia membantu ibunya mencari kayu bakar dan menangkap ikan. Namun di balik kesederhanaannya, ada satu hal yang selalu memenuhi pikirannya. Mimpi untuk hidup lebih baik. Setiap kali kapal-kapal besar berlabuh di pelabuhan kecil itu, mata Malin berbinar. Ia memandangi para pedagang berpakaian bagus membawa barang-barang mewah dari negeri seberang. Dalam hatinya, ia berjanji suatu hari akan meninggalkan desa itu dan kembali sebagai orang kaya. "Ibu," suatu sore ia berkata pelan, "izinkan aku merantau. Aku ingin mengubah nasib kita." Sang ibu terdiam. Hatinya berat. Ia hanya memiliki satu-satunya anak. Namun ia tahu, tak selamanya anak harus berada di pelukannya. Dengan mata berkaca-kaca ia mengangguk. "Pergilah, nak. Tapi ingat, jangan pernah lupakan ibu." Hari keberangkatan pun tiba. Di tepi pantai, sang ibu memeluk Malin erat seakan tak ingin melepaskannya. Kapal mulai menjauh, dan sosok ibunya makin kecil di kejauhan. Namun doa sang ibu terus mengiringi setiap langkah perjalanan anaknya. Tahun demi tahun berlalu. Malin bekerja keras di kapal dagang. Ia belajar berdagang, membaca peluang, dan bergaul dengan saudagar kaya. Kecerdikannya membuat ia cepat dipercaya. Hingga suatu hari, nasib benar-benar berpihak padanya. Ia menjadi saudagar sukses, memiliki kapal sendiri, dan menikahi seorang wanita cantik dari keluarga terpandang. Hidupnya kini penuh kemewahan. Pakaian mahal, kapal besar, awak kapal yang setia. Namun perlahan satu hal mulai hilang dari hatinya. Kenangan tentang ibunya. Suatu hari kapal megah milik Malin berlabuh di kampung halamannya. Kabar kedatangan saudagar kaya itu cepat menyebar. Penduduk desa berbondong-bondong ingin melihat. Di antara kerumunan itu berdirilah seorang wanita tua berpakaian lusuh. Wajahnya renta namun matanya penuh harap. Ia mengenali sosok gagah yang turun dari kapal itu. "Malin, anakku," bisiknya lirih. Dengan langkah gemetar ia mendekat. Hatinya berdebar antara rindu dan bahagia. Bertahun-tahun ia menunggu saat ini. Ia memanggil lebih keras, "Malin, ini si ibu, nak." Malin menoleh. Tatapannya bertemu dengan wanita tua itu. Sekilas ada kilatan kenangan di matanya. Namun ia melihat sekeliling. Awak kapal, istrinya, penduduk desa, ia merasa malu. Istrinya berbisik, "Siapa wanita tua itu?" Dengan wajah dingin Malin berkata tegas, "Aku tidak mengenalnya." Hati sang ibu seakan terbelah. Ia mendekat lagi memegang lengan Malin. "Aku ibumu, nak. Aku yang membesarkanmu." Malin menepis tangan itu kasar. "Pergi, aku bukan anakmu. Jangan mengaku-ngaku." Suasana hening. Angin laut terasa lebih dingin. Sang ibu terjatuh ke pasir. Air matanya bercampur debu dan air laut. Hatinya hancur bukan karena kemiskinan, tapi karena penolakan dari darah dagingnya sendiri. Dengan tubuh gemetar dan hati yang remuk, ia menengadah ke langit. "Ya Tuhan, jika benar dia anakku, aku relakan dia mendapat hukuman atas kedurhakaannya." Langit yang tadinya cerah perlahan berubah gelap. Awan hitam menggulung. Angin bertiup kencang. Ombak mengamuk menghantam pantai. Malin yang masih berdiri angkuh mulai merasa cemas. Petir menyambar keras membelah langit. Tiba-tiba tubuhnya terasa kaku, kakinya berat. Ia mencoba melangkah namun tak bisa. Awak kapal berteriak panik ketika ombak besar menghantam kapal mereka hingga hancur berkeping-keping. Malin berteriak memanggil ibunya, namun semuanya sudah terlambat. Perlahan tubuhnya mengeras, kulitnya berubah menjadi batu, wajahnya membeku dalam ekspresi penyesalan. Dalam sekejap, Malin Kundang telah menjadi batu karang di tepi pantai. Badai mereda, langit kembali cerah. Yang tersisa hanyalah bongkahan batu menyerupai manusia yang bersujud. Penduduk desa terdiam menyaksikan kejadian itu. Sang ibu hanya menangis lirih. Bukan karena dendam, melainkan karena kehilangan. Legenda itu terus diceritakan dari generasi ke generasi. Tentang seorang anak yang lupa pada asal-usulnya, tentang kesuksesan yang membutakan hati, dan tentang doa seorang ibu yang bisa menjadi berkah namun juga bisa menjadi kutukan. Karena setinggi apapun seseorang melangkah, ia tak boleh lupa dari mana ia berasal. Dan hingga kini di pesisir Sumatera Barat, batu itu masih menjadi pengingat bahwa durhaka kepada orang tua bukan hanya melukai hati, tapi juga bisa menghancurkan hidup sendiri.